Ko aku kanohi kau te whakahaere ana nga runga i ngā hiwi. Ko te, he waiata tērā nā Tūhoe, he rārangi tērā nō roto mai i tētahi o ngā waiata a Tūhoe, nē. Engari tē, tē kitea atu e au i te iringa o te wai i te kamo, te tuatoro ki te hunga ka momotu, arā, he tangi tonu ki ngā mate ērā kōrero katoa, me ngā whakatauki kei roto. Kei te kī atu au ki te, ki ngā hunga kaumātua, tautoko mai, kaua e whakahē noa iho mai, tautoko mai, āwhina mai i te rangatahi. I taua wā rā he kaha te whakahē a te hunga pakeke i te rangatahi. Ā, nā, kua kite tāua i a Pētera i Tūranga, kua rere te, te ao pakeke o tēnei wā. Otirā i a mātou i te wānanga o Kahungunu, te wānanga whaikōrero, te wānanga karanga, i puta tērā pātai ki a au mēnā ka taea au te whiriwhiri tētahi o roto o Kahungunu hei waha mō Kahungunu ki te Koroneihana. Ana, ka whakaaro ake au, kei te, i te ka hoki rātou i te piringa whakatū i a Tātere, kua tū kē a Tātere ki Tūrangawaewae, nē? Ana, i reira a Pētera, ka kī atu ki a Pētera, ko koe pea te mea me tū. Ā, ka whakaae mai a Pētera, ana, ka noho mātou ki te kimi kōrero. Engari nāna anō ana kōrero i whakatakoto. Ā, me taku kī atu, ka noho tērā hei tauira ki ngā iwi. Kua riro māu e whakatauira atu ki ngā iwi, ki ngā pakeke o ngā iwi, e, kei te, kei te mārama tonu ētahi o te rangatahi, tukuna kia tū, tukuna kia kōrero. Ko tā koutou he kī atu, e, i wareware i a koe te mihi kia mea, i hē tēnei kōrero āu, ara kē te whakapapa tika, ērā momo mea. Engari tukuna kia tū. Ko te mana o te iwi kei runga i a rātou, ko tā koutou he tautoko mai. Ana koira te, te wairua kaha o roto i tēnei waiata. I te kaha o te hē o ngā kaumātua o tērā wā. Tērā pea kua tae mai nei ki a māua, ā, kua eke nei te karangatanga kaumātua ērā kōrero katoa. Ā, me āhua aroha ake ia i a au, i, ki te, ki te rangatahi, nē. Engari ko te mea, ā, ana mō te taha tikanga, kei a ia pea te, te kōrero, ā, engari kua tino whakapono au, kua tae ki te wā kia tukuna te rangatahi kia tū. Engari me rangatahi mōhio, nē. Kaua e tukuna ngā koere kia tū, kia whakamā i te iwi. Ā, āta whiriwhirihia ngā kaumātua, kōrerohia atu e ngā kaumātua, anei ngā koro mā, me pēnei, me pēnei, me pēnei. Ā, anei ahu pērā i te ngeri, haka, ka tae noa ki tērā ngeri ka hakahia i Tūrangawaewae, nē. I kī rā te kōrero, ā, kei Kahotea ko Mahinaarangi taku ara rā ki Tainui. Ki taku upoko ariki kia tūheitia, e, ko te Kīngitanga. Te, ērā rārangi, nē. Ana, ka puta katoa ngā kōrero, ā, ngā kōrero rongonui a Kahungunu kei roto i taua ngeri rā, nā te mea, ko ngā koro a ngā wāhine rā, nē, a Pū, a, a Hinepūariari rāua ko Rongomaiwahine. Koira tērā, ā. Koira wete ngā e kī rā. Koira atu, nē, te wai. Ka tae noa rātou ka, ka, ka whakauru i ērā kupu ki te waiata. Kei te kī atu, me uru ērā kupu, nā te mea he kupu rongonui wērā. Kei te kī atu te wahine rā, he nui rawa nō Kahungunu kāre i taea e ia. Nē? Ko tara ko, ko te nuinga kei waho kē e takoto mai ana. Ka raru te wahine, ka kī atu ki a Rokomaiwahine, eh, nā te mea he hō, eh, he pāpaku nō te, nō te kōpua. Mena ka haramai ki konei, eh, pokopoko ana ia ki roto. Ērā momo kōrero, hoi anō, Ana koira tēnei. Ara, e koro mā, e kui mā, kāti te riri noa iho, engari homai he, he tohutohu, homai he āwhina, homai he tautoko i te rangatahi. I ērā wā hoki e kaha te whakahē a ngā kaumātua i te rangatahi Māori. Ka mutu, ko ngā Māori, tamariki Māori puta mai nei ngā whare wānanga. He kite pea nō ngā koroura, ā, ki te kore e tūpato ka riro te mana i te ao mātauranga. Nana kare mate o tērā, ka taea te, ngā ao e rua te whakamoe ki a au nei. Te ao kaumātua me te ao mātauranga ka taea te whakamoe kia puta ai he ao pai kē noa ake. Engari me aro te. Ā, me aro tētahi ki tētahi. Me, me whakarongo te rangatahi, me tautoko te kaumātua. Me tohutohu te kaumātua. Mm. Ka hoki take o te, o te tātā tonu, o te tātā tonu, he aha te hua o tērā kōrero? Atu i te whakamataku i te rangatahi. Kore rawa atu e tū mai anō. Ana, ka tae ki tōna wā, kore he tāngata mō te pae.